Talafalava o atamua ala Samoa Entertainment TV mai pia ai si mai fafonga. Ua atoile sfulu ono tau sanga talu na tu malo na afionga sa bea mao malo tu to tasi o Samoa. Susungal mali etua tanu Samoa-Leilua. Malango mawailo na tia imulinu peitai. Ole so wato e poto ayun au ainga ilo na fanua maliu. Ole sauninga fa apitoa. E toe moli mawinai mato manatu. Ile aso na tapu ni aile fai tuto amole taimi muli ilo na oli sanga tu mau ilo na tia. Ole sauninga ole so e pe na fa ilo mai. E se tasio na alo ina wotata ufisilingia. Sungal pali tele ol kakayo. Ole talaina ole fai tuto awato e fa fau. Ole loa po ole tia ole sungal tapa au fa sina. Sungal mali etua tanu Samoa-Leilua. Lea na ngā patia male pahai community. Inga ua ku malo le kupu. Pa mai e ka au i longa kingo i le afuelo. Ei la le i e koisui ai. Pa pe ngā le wha moe o le ngi kai au. O lea ua sui le i e kariku. Inga ua kākou moli mauinga. I le ngofo ali o le sunga i le kapa au pasifu. Pa kai, pa malo, le ngi kai au kusa o le kākou saungi ngaru. Ia ngā whapeleo se kala, se iuli le leitai au lau sunga le peilau tusi. Ua ngao se mea alofa ali ngai. Le sunga le mali koa, a meso le sunga le pua kamsesi. Kau wai le ngai kai au. Ia wai se ling whakawale whai musei o lau sunga le leitai au, lau sunga peilau tusi. Moli mawina le sauninga whaaptoa le son a waya tia le fiongal tama ainga. A fionga tui atua tupua tamasa se efi. Sa avea mao mamalo le malo Samoa le mawaiai o le sunga le mali etoa. Na awai fo i le fionga le sui o le fono le sui tofia. Le sui yao le fionga le mamero pati. O le sunga mali etoa moli, le fionga atoa tosi mali etoa. O taitai o whaatua tuanga paha i Samoa. Ai o le nofua alo le mali etoa maainga. O le sunga le mali etoa tanu Samoa-Leilua e to lua iai ulua iao le malo Samoa. Na totofi e whaato a mai au la taimi pe atu malo. Peitai. O le taimi nei wata i 5 tausanga le nofua inga. Wa lua au tofia le nofua. Mai le fionga le tama ainga. Tu ia tua tupua tamasa se efi. E lua na nofua inga. Mo o mai ai le fionga tui mle li whana wa ale to sa lau Vili lua. O sa vali ai nei le lua tausanga. O lana nofua inga lo na lua. Peitai. O le tuai o le malo e le fionga le mali e toa tanu Samoa-Leilua le lua afe male fitu. Lea wha ato e tatala le whai to olo na tia. Mo le teimi mua e pe o na iai le sauninga wha apitoa o le so. Ma wha mamalu e le wha alapo tonga paha i Samoa. Ua ta atia mata upu wha solo e alo iai le vai asol nei o le wha tau o le sisi o manga. Na sauno ailo na minister to e sulusulu Cedric Schuster i le asonga fua. Asono no ve mai tatala le porkalame wha solo. Ma ia folo o le a whaia le wha asoa. Masui le tunu umolta penaino whainga whaavai, mafufua ngā rualu mau mo ona ele. Sau no le minista wa lava matutoe e ia tausanga i tele, sa whaatino e suenga, e whaalawi loa whaasoa, sa le masino e matavau SS mafio anga o le tunu, ai wa tau nei loa na fua se tapu mwhaatino, i le malosi e ngata ai. Pe o le la vea e o sisi umanga tau ngata i whale o le vau matua o atu maunga, ma apo vai, Whapela au me ola manu wherelei, pui o lau whanua o ainga o nuu, o le tunu umaafianga ono suia inga o le tau. Whalelei tāpinanga pui-puinga mai whalawala whafua sei, ma whaamautu ngā ruenga whaapaanga whaalapo tonga SS, pisinisi tu ma oti, afio anga ala alufanga mai tu malo o a onga matkalesia. O le whaatinonga masani ai lava e au fia il whaalau loa, o le tau nuunga o suenga, malo si anga whaafou, o le tainga o tauta, ta pena whaailo mo taimi o whalawala whafua sei mana ngā luenga whapaanga. O le ele, o le ola o mea uma, o iaila au ma mea ola pe o nsano al minister pitai. O ana nafini whaapitoa mo manulele o le manumea. O pepe po o butterfly, o a au, tonga tongo, lau mei maisi afio anga iei tafa, false e la, fusi sa lua fata, mangiangi mamatau tu le whanga. O le soe sufa onga o le awaiatu ma le visenga iwa il se fulu, e mea tol sua vai o le so tanga mal whaamama, e whai le tau mesina hotel mai le iwa il taia o le sfululua. Ai o le whaatal noanga i pa anga masosa i e te tūma oti, e whai ala tō whaatal noanga,
I le whaatulafonoina o palapala ma o e maua mai I o tātou lau whanua. Ma le fuafuaina e whaia le nā vaenga I le hola le whakasa I songi le iwa le tae au le sululua. Ai o le whai le fiafi o le aso o pese ma solo I le tāua o le malosi whaafowina e whaia le paka I tuane o le whalo le malo mai vala au dia I tangata uma. Ai nisi o tala o longolongo a ai tala o le sulu o le file mua le to manga o lua tolu talu mai le aso tolu se fulu o ke topa. Watu sa o le lua se fulu whanau tala vau o fsoswani ai le SVG Samoa Victim Support Group o le to manga moe popo ngā tia. E au fiai maltene I titi fitu tau sanga ua whaasao mai sa wanga o whiusua inga. I le whamtalanga whalawa I tele le Samoa Victim o le tene titi lea na talo taloane a o whaasolo atu le sulu o le file mu. Momo o e fia alua I le solo. Sa mata I le whaasolonga o le sulu a pasi atu I lo lato nuu I le asa mua peitai. O le pisa o talavou ma I lato na watu ma le whiau e ta au fia I sa wanga. Na whaamalo si ai loto o tina e to lua. Na la tau I le to umanga le nei teine fitu tau sanga o lo sa waina. Ma longo ai leo. I le ngā ruenga whai whaatasi mo se suswani I le ala vaso. Moli mawina le whaamtalanga whaalawa I tele to umanga wala talus fulwhanau talavou. Wo atu I tonu talun whaasavali le sulu file mu. E au fiai, ma le teine titi lea ua watu I tonu, e whaia I aisosu e ngā leo. Na iloa lawa e tina ia e to lua sa wanga o whiusua inga whaasanga I teine fitu tausanga, a o le amata, le polkalame o le sulu file mu e peon whailo le to manga. O mai tawina, e le ngata I sa wanga o whiusua inga, ai o le saisai tia o le leo o le teine titi la titi, ai o leo fo I o tina la tou, mai le whaailoa vave, o sa wanga tupu yo lato siusi o manga. Ai o le aso mua o le sulu, o le aso fo na avane ai le teine leo. Ai talu mai le vai anso talu vai o mai nei, wala tali silau lima sunu ua wia. E le sulu o le file mu, mai matau tu ia pia le atua le pato, le atu whale a lili, le atu sa fata, le whanga whala se la whala tai manu whanua. Whaasolo atu isawa I le itu sa le ngai tanga. O le whapaanga ma leo, pūlenga whanavlawe tupu whaafua sei, mo le saonga le muatili, whaaftai ai le sunga sili niulina chang le lango, ma le official le UNDP lana polkalame le Spotlight Initiative, o whaatupea le whaamoe. O whaamalo si awai foi, I tangata e whaaleo mai o lātou mawhatianga. Taro whalama to all Samoa in Brisbane. Come and support us at the Oceania Rugby Sevens from the 10th to the 12th of November. See you there at Ballimore Stadium. Go Raman! O le amtanga o le vai asan whaalau ilo me leo taito fitu al man Samoa leo le a whai maawi fu el tam li sanga le Oceania. Leo le a whatau tai Australia le whai umo al vai asan nei. E mo mia le awana tunu o le siampingi ma le tam li sanga nei. A wasona wanoa I ta'alonga le Olimpeka. Leo le ato e tali malo ai pale I wharani li tau sang fau. Mai tauina leo o to e tali o mai le sunga wafau ese a pelu maliko. Fatasi malisi o tamaiti fō ua filifilia mo lulu ai taimi. Whapea nisi o swafatua I umata ino fō ina rātou tautua le au taito fitu le atunu. Le sila nei o rātou o filifilia, wa wasa a fasua o kapteni ma le kalapo tamauli, ma le whianga salonga msalavalu. Paul Eti Alessandra Slater sui kapteni ma le kalapo Leona mai laulii, ma le whianga lalo malawa ma laulii. Paul Skellen ma le kalapo motaa, me le whianga mo taa malano I savai, mo tu o petai ma le kaptaalo le kalapo si umu, ma le whianga si umu ma le awaa, Levi Milford, taalo malisi sanga to Yosefo, ma le whianga lo to whanga mwhalatai, tau nuu ni ule vaea, taalo le kalapo sa fotu, ma le whianga festo o tai ma vai lo tai, pitei lima taalo le kalapo malisi sanga to Yosefo, ma le whianga le tonga ma sapunawa, Elisabeth alohi po ma talapo tamauli sa le longa, ma le whianga sa le aula sa le longa. Tai fono se nio tavita, ta alor kalapo apia, ma le whianga le vi sa le moa ma sa fotu. Whamaoni tuna lalo milo, ta alor kalapo malisi sanga to Yosefo, ma le whianga o whalewha ma sa fotu. Whaafoi whale niko ta alor kalapo le te patasi, ma le whianga lo tupo ma sa le lesi, pa le sio Samuelu ni ula, ta alor kalapo le te patasi, ma le whianga vailoa le pata ma lo tupo Malkesi ma se whau mal kalapo le te patasi, ma le whianga malai la ma lo tupo Le sunga wawau ese a pelu maliko mal kalapo le te patasi,
ma le whiaonga lufi ma lo tupu e, whaatasiai ma le songa le whaiaonga, mo le anga tele Brian le mao. E mo muil tala ni tau wha maalu si o whautuanga o timu ngā mawha malolonga ma Savili malolosi. O sa vaenga whtaya inga, o Savili ma timu ngā leono o ta otope i mātu o Samoa, pei tai o Savili e whiololo ina malolosi lumta polu o lo oftia i le tunuu. Ma au mai timu ngā e ono mamafa, tō whaatau tau, whapea wila mawhai tili mō lea solulu, e o atu lea sā o lumanai nei. O wha amalo sia pea, whautuanga o ta uailunga mo Samoa i timunga i nisi o taimi, whiololo le mafa ai pupu, e whaatau ta o Savili o lumta polu, mai iai wila mawhai tili nisi o vaenga. O a fianga e ono alia e mai e pua oa, ma se e awala i nufuanga maua lunga, lolo vaia nufuanga ta whala, e ono iai ele solo, no fuanga maua lunga e ono iai fo ilo longa i vai tafe, ma no fuanga ia fiango fie. O Savili e marolosi, ma whaatau tau i nisi o taimi. Lau Samoa Entertainment TV mai a pia, whaapopo mai lea sa tai au le alofa o le tua, a whaasoi foia.